¿Qué tal amigos? Buenos días. En esta ocasión estamos con este Jeep Cherokee. Sí, el señor nos decía que tenía un golpe en el motor cuando arrancaba, prendía. Y de hecho vino sonando un golpecito en el motor. Entonces hemos desmontado el motor. Sí, y encontramos estas novedades. Acá le tenemos al motor ya desarmado. Sí, aquí está. Como ustedes le pueden ver, hemos sacado ya las tapas de bancada y la de biela, sí. Pero en el desmontaje nos encontramos con esta otra novedad. Sí, como pueden apreciar aquí he sacado ya el propulsor. Miren, este es el propulsor, pero nos topamos con esta sorpresa que está desintegrado la parte posterior. Y aquí encontramos con algunas partes de las que ha quedado, ¿no? Sí. Sí, otra novedad que hemos tomado en cuenta y hemos visto es esto. Miren cómo salen las chaquetas de biela. Sí, prácticamente ya sin la capa principal, tanto de biela como la de bancada, que de alguna forma está mejor, pero de todas maneras ya no vale. Sí, otra novedad que nos hemos dado cuenta es que los codos del árbol de levas, sí, ya están desgastados. Vamos a mandar a medir esto, pero más que seguro que tenemos que reemplazar árbol de levas. Sí, los rines también encontramos que estaban remordidos, los de aceite. A ver, déjenme ver, el rin de aceite es de aquí. Dejémosle. A ver, vamos a hacer un poco de fuerza para que vean cómo se despega. ¿No? Ya lo logramos despegar, miren. Sí, entonces básicamente todo esto tenemos que reemplazar. En los próximos videos que hagamos vamos a mandar ya cómo está armado, cómo vamos a empezar a armar. Sí, aquí les hago una imagen de los pistones, que de alguna forma tiene desgaste, pero todo esto tenemos que reemplazar. Sí, y nos dimos cuenta que el problema básico del golpeteo era lubricación, baja presión de lubricación. Listo amigos, gracias.